Imkhumbula amalanga Ngihuba ambendlele Yihubo lwezinsuku sonke Ndiyazindiya ikhona nemiqhele Hey wabekela bayinkosi Hey wabekele Yiso wakhelisa makawa Yesu Kheli Thank you, Jesus. Diazimina Ikona Echone Mikele Hey wabegela bayikosi Hey
Jehova igama lakho uthembakele uyinkosi ephakamayo uyinkosi Jesus. ubani njengawe Thank you, Jesus. ubani njengawe Thank you, Jesus. bayethe nkosi Thank you, Jesus. bayethe Thank kunkani you, Jesus. bayethe ngqongqoshe Thank you, Jesus. uyasabela xa sikubiza inkosi shatabani inahasitaba olahasukati mandara paroho yekeke kosilibilipaas maharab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 a ayethe nkosi ayethe kumkhanya bayethe morapa koshata na bahasatani mahaya morapa papo shakatori bahasete mandara bahasata parahaye reho sikatape heli mohosha mandara dabaraharaka ipuruhu filia asata mahaya morapa papo porohori hasele mahandeli bayethe nkosi bayethe ayethe Kosi kakhulu, ayethe Kosi kakhulu, Kosi moyo ngcwele, Kosi Jesus. Boshata pa ikata. Uya baba baraka koshatata. Biyari hesefele pekori hayatata. Ona mashata porra tebelia ayato. Umano shato ratebeli. Yarapa baraka koshata pali mahaya. Ina harapa poshata kolia hayata. Holy Spirit. Kushata. Urama shatapa. Uyama ropo popohida. Area aya asulia aya maharia tebelia asuya. Jesus. Bayata. Uyama baba shatapa. Baba ya kaka. Wala shata. Uyama baba ya taparia. Shata. Hurra, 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 hurra. Shaka barra papelia ya kakos. Holy Spirit. Holy Spirit. Hallelujah.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Bayethe Nkosi. Hallelujah. Bayethe Nkosi. Inkosi. Bayethe, bayethe, bayethe. Bayethe Nkosi. Bayethe Nkosi, bayethe Jesu. Bayethe, bayethe, bayethe. Bayethe Nkosi. Ushamanda lima kasita. Riya yebeseta libapa. Rimanda lima kasita libako. Ipapa santa labaka santa. Ikaliboko sita labaka santa. Uriboko sita labaka santa. Oh, we thank you, Jesus. Oh, we thank you. We thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Andaliba kasiata. Thank you, Jesus. Rikapa santa labako santa. Riebe setalima. Ikaliboko siata labaka. Uribaka andaliba. Iyabasita. Ikoriboko siata labaka. Andaliboko siata labaka. Oh, we thank you, Master Jesus. Oh, we thank you, Jesus. Father, we thank you. Mandithathe lithuba ndibulise egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndiyababulisa bonke abefundisi abakhona phakathi kwethu. Ndiyababulisa bonke ootata, bonke oomama. Ndiyababulisa bonke oobhuti, oosisi, teenager, Sunday school. Ngegama lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Bonke abantu abaqalayo ukufika. Ndiyababulisa egameni likaYesu. NdingowakwaDeketa. Ndiyazalwa kumhlaba wokucentana. Ndisindisiwe. uYesu wayifikela impilo yam. Egameni likaYesu. Ncwadi yamaHebhere chapter number 6 verse number 1 and 2. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ncwadi yamaHebhere sahluko sesithandathu sahlukwana sokuqala. Sabalinda kancinci mfundisi ngegama likaJesu. Ngegama likaYesu. Ncwadi yamaHebhere Chapter number 6 verse number 1. izolo kuthethwe ngento ethi xa kusithiwa umuntu makabuye abuyele kuThixo, kuthiwa imbangi yokuba kuthiwa makabuyele kuThixo, kuthiwa kuThixo kulapho izono zomntu zicinywa khona. Kodwa xa engekafiki kuThixo, izono noba uYesu uthi umamkele, kodwa xa engabuyanga abuyele kuThixo, kodwa izono zakhe lo mntu lowo azicinywanga. Ngokwiversion utata aqhele ukuyifunda kwincwadi kaLuka chapter number 19 uverse number 10 wakhona uthi abantu abakude kuThixo bahlele engozini. Uthi ke uYesu uzele ukuzofuna nokusindisa abo bantu, ngoba ingozi into yokuphila komuntu izono zakhe zingacinywanga zikuye. Pawulos uthe ebhalela uTimoti wathi isiseko sikaThixo simile asigungqi. Sinombhalo othi inkosi iyabazi abangabayo. Kukho nowesibini umbhalo othi kwakwesi siseko sinye bonke abalinqulayo igama likaYesu mabahlukane nesono. Wonke umuntu onqula igama
lika Yesu kodwa makahlukane nesono. Sokuthiwa izono zicinywa xa umuntu eguqukile wabuyela kuThixo. Izono zakhe lo muntu loyo ziyacinywa. Noba angathi uguqukile kodwa xa engasithathanga istep sokubuya, izono zakhe lo muntu lowo azinakucinywa. Baninzi abantu ke abathi baguqukile. Baninzi abantu abathi bangamakholwa kodwa ingxaki ngamakholwa angabuyanga. Ehamba nje kusekhona umthwalo phezukwabo. Uthi uThixo xa ethetha ethumela umprofeti uIsaya, uthi abakoneli sesingaka sona isohlwayo. Uthi umzimba wonke utyhufu ukusuka enhloko kuyomenza inzwaneni. Uthi zingongoma ngamaduma. Uthi iyonke lonto ayicudiswanga ayibotshwanga, akukhange kufakwe nechiza. Babona abantu bekude, uThixo ebona ingcwelerha. Uthumela uIsaya uthi baxelele noba izono zabo zibomvu noba zingqumbele, uthi mabeze, uthi sihlale phansi kunye nabo sibonisane. Uthi xa befika kum ekubonisaneni kwam nabo, izono zabo ndiyakuzihlamba zibe mhlophe njengeqhwa. Uthi noba bezinjengebala elibomvu, uthi uyokuzihlamba. Yenzeka loo nto abantu xa befikile kuye. Cela ke sifundele incwadi ngegama lika Yesu. Ncwadi yamaHebhere chapter number 6 verse number 1. Verse number 1. Ngoko ke masizishiye imfundiso zabaqalayo, siqhubele phambili kwezo zamakholwa akhulileyo. Lo mbhali ubhala apha. Ncwadi yamaHebhere ihlanganyelwe ngabantu abaninzi ngokwezikholasi xa sisitsho. Kodwa incwadi ezininzi xa kujongwa indlela ekubhalwa ngayo, kufumaniseka ukuba umuntu obhale ngelihlobo nomuntu othetha ngelihlobo uPawulos. So incwadi ezininzi ziye zithi xa zithekelelwa kuthiwa nguPawulos ebethetha kwincwadi ezininzi kule ncwadi yamaHebhere. So apha kubhalwa kuthethwa namakholwa ekufikwa ehlele endaweni enye, engaqhubekeli phambili, engamakholwa kodwa engakhuli. Uthi xa ethetha kule chapter ngendlu, chapter number 5, uthi kukho izinto ebekufanele bandinixela zona kodwa aninakuzamkela ngoba ndifike nisafanele ukutya kwentsana, anikhuli. Uthi bekufanele bandingabayifundisi ngoku kodwa kusafundiswa nina. So uthi apha makugqithwe kwezabantu abaqalayo imfundiso, kugqithelwe kweziphambili. Kodwa indawo endikuyo yile yokuba ndifuna ukwazi ezi zabaqalayo singekagqitheli phambili, kodwa ndifuna ukujonga ezi zabantu abaqalayo ukuba mfundiso zini zomuntu oqalayo. Xa umuntu engena kwisalvation, zintoni ezizipillars kwisalvation, okanye yintoni esisiseko, foundation yesalvation? Umuntu xa esamkela uYesu esindiswa yintoni eyokuqala? Cela sihambe ke tata. Masingabi saphindela emva Yeah. sibeka iziseko zokukholwa kuThixo. Kodwa into yokuqala umuntu xa bengakholwa, into yokuqala xa engena ngomnyango, kodwa funeka amkholwe uThixo. Sikhona abantu basekhaya Many. funeke amkholwe uThixo. Iba used kule nto yokuba ungaphazanyiseki. Umoya oyingcwele lona ngumuntu wokusikhonzisa. Akuthi xa umoya oyingcwele khona phakathi kwethu sivele sikrayize sithi makuvalwe inkonzo kungasashunyayelwe ngasenziwa nto.
vele uyiqhele lento ba ngumuntu esihlala naye siphila naye vele uyiqhele dikeni beva abantu bathi kwehle umoya oyingcwele ayaqhubeka inkonzo yavalwa ngenxa kwehle umoya oyingcwele umoya oyingcwele akavala inkonzo umoya oyingcwele uyangqina ukuze nikwazi ukukhonza khona ngoba ililishwa into yokukhonza umoya oyingcwele akanga afike phakathi kwenu azibonakalisa uba ukhona lishwa into yokukhonza kwenu nisenyameni nimamelene ngendlebe ezenyama lilishwa namadimoni ayadakasa sathana wenza ukuthanda kwakhe xa ingekho umoya oyingcwele so xa ikhona umoya oyingcwele siyavuya thina ngoba isymbol leyo yokuba sesendaweni eright asiyivali inkonzo asithi akuzushunyayela kuzuyiwevesi ngenxa baye khona umoya ungqinelane lizwe ngegama lika Yesu uzonceda wena ukuze uzive izinto zawuthethwa kuwe ngegama lika Yesu kodwa into yokuqala kufuneka ukholwe kuThixo kholwa kuThixo yes dad nenguquko kwemisebenzi ephuthileyo esasiyenza okholwayo okanye after ekholiwe emamkele uYesu into yesibini lo muntu ekufuneke ifike ebomini bakhe inguquko eguquka kwimisebenzi emibi ebekade yenza so noba ukholiwe kodwa xa engaguqukanga emisebenzini ebekade yenza lo muntu lowo ingamampunge into yokuba ulikholwa ngoba ukukholwa okungenamisebenzi kufile umuntu okholwayo sibona emveni kokuba sethe uyakholwa kuThixo sibona inguquko ukutshintsha kwakhe lo muntu etshintsha engasazenzi izinto ebekade zenza ngela xesha ebeliyedeni engakholwa so xa esekholwa asiqhubeki sibone impilo yayizolo iyo lento uPawulos apha esithi usisidalo esitsha athi bonani izinto zakhe ezindala zidlule zisuke zabantsha zonke izinto zalomuntu because lo muntu ngoku sebuyiselwe kumdali wakhe okwazi ukudala into engekho ibe khona unjengomntwana osanda ukuzalwa ekufuneke ngoku afidwa khuliswe yonke into engena kulo mntwana yinto afike ikhona kulo mhlaba so umuntu osanda ukusindiswa xa sibona impilo yakhe ingeyiyo lento bekufanele bayiyo sibuza ukuba yintoni awayifumanayo emveni kokuba ekholiwe so emva kokukholwa kumele umuntu okholwayo aguquke kwimisebenzi yakhe yes dad sifundisa ngobaptizo no usugqitha dad cela sibuyele kule masingabi saphindela emva sibeka iziseko zokukholwa kuThixo yes nenguquko kwimisebenzi ephuthileyo esasiyenza nenguquko kwimisebenzi ephuthileyo akuthiwa esiyenzayo because xa sokholwa akusabalelwa phezu kwakho izinto ubukade uzenza ziye zithathwe njengepast after ukholiwe if ukholwa apha namhlanje uphakama isandla sakho uthi Nkosi uYesu ndiyakwamkela xa uphuma ngalamnyango kuthiwa yinto ubukade ukuyenza akuthiwa into oyenzayo because emva kokukholwa kwakho kuqala isiqalo esitsha ebomini bakho kuba khona ipage emhlophe engenayo nemigca engenayo nedot ibe nguwe oqalayo so kunabantu abaninzi abathe kulo page njalo bathi beyiqala babuyela kuTata omntana baphinda bayolala uthe egqibo kwamkela uYesu wabuyela kwiboyfriend wabuyela kwigirlfriend wabuyela ezithixweni zakhe kwizinto ebekade zenza before alale wayonqula izinto haleluya ezizizithixo ezimhlukanisayo nalo ebesithi umamkele so eqala nje page yakhe uyiqale nje ngorong
So noba ngaqhubeka bheke phambili sewile already. Hallelujah. Uba usindiswa apha kunabantu abayenza impazamo. Uba usindiswa apha uthi apho Pawulos iyafundiswa lento. Iyafundiswa. So ubenelishwa ukuwamkelisa uYesu waye kunjalo awaxelela ukuba ungabi sabuyela apho ubuphuma khona. Esazinto ubukade usenza izinto zokwebiwa, izinto sezithixo nazo zonke izinto ezenza ngendlela emnyama siyadestroywa qale kabutsha. Kunento okuthiwa iCalvary, ukudestroywa kwezinto ebesingafanelekanga, esingelo lungelo lakho, esingezo zakho. Izinto wasifumana ngoba ubuphila impilo yokulawulwa nokwenziswa nguSathane. Ezo zinto sithathwe sizodestroywa. Kwehlukane nezinto nendlela ubukade usihamba. Ngoba ngokusukile ebumnyameni usekukhanyeni. Kuthiwa uthi Yohana imbangi yokuba abantu bagwetwe, uYesu zangathunyela ukuba makazogweba abantu, kodwa imbangi yokuba gwetwe abagwetwe abantu kungenxa yokuba babe babaleka ubumnyama, bakhetha ubumnyama kunokukhanya. Babaleke ukukhanya, bakhetha ubumnyama kunokukhanya ngoba beyazi uba imisebenzi yabo engendawo ekukhanya nizawuvele kuhleni. Umuntu osindiswayo ufikelwa sisibani. Wehlukana nendlela zobumnyama. Nesenzo ebekade senze bumnyameni uyayazi ngokuba kuneso elinijongileyo. Noba bangangabikho befundisa, noba bangangabikho bazalwana, noba bangangabikho abashumaye, kodwa kuneso elinijongileyo. Hallelujah. Uma beguqukile abo bantu, kuthiwa nansi into yesithathu ilesikuyo namhlanje. Yes dad. Sifundisa ngobaptizo. Bese sifundise ngobaptizo. Ngoba ubaptizo abaya abantu ekulubaptizweni bengaguqukanga. Bavuma izono zabo bazishiye abayi. Wonke umuntu oya elubaptizweni izono zakhe zikuye engazishiyanga indlela zakhe zobumnyama uyomanyaniswa nayo yonke lempilo ayiyo. Sekona uba uthanda abafana siyobeka istamp elubaptizweni. Because elubaptizweni kukhona ukungcwatywa kwezinto, kube khona ukuvuswa kwezinto, kube khona ukumanyana kwezinto. Elubaptizweni kuyatshadwa. Uma usiye bagqirheni athwasayo alithwasiswa livunywe lingakhange liye emanzini ngoba kukhona idlozi inyoka endala yamanzi kufuneke ayodibana nayo lo muntu ezakwazi ukumbonisa izinto ngendlela zobumnyama. Alibasi lingayanga emanzini. Abantu abathwalayo akapasi engayanga emanzini. Ngoba emanzini kukhona ukutshatisa, kukhona ukumanyaniswa kwezinto. That's why xa usendaweni yabantu abathengisa iproduct yamanzi ndikweshini ukuba uhlaleleni lo muntu ngoba lo muntu unithathela kuye njengoba esebenzisa le product. Le product inenza nimanyane nalo muntu. Noba ngenza intoni, noba ingamanyunyezi kanjani, soze niyibone ngoba nakhelwe kuye, nichatiswe naye. Fundiswe ngobaptizo. Ngobaptizo. Cela sifundele incwadi yabaseKorinte chapter number 10.
Korinto bokuqala. Ile ndawo sikuyo le enibawela nje le mizuzwana imbalwa. Sifunde kuyo. Chapter number 1, chapter number 10, verse number Korinto bokuqala chapter number 10 verse number 1 and 2. Ncwadi yabaseKorinte bokuqala chapter number 10 verse number 1. Yes, Dad. Sekondaba ithi silumkiso mayela nezithixo. Yes, Dad. Kaloku mawethu ikhumbuleni into yokuba into eye Kaloku mawethu ikhumbuleni into eyabahlelayo khokho bethu ababekhokhelwa nguMoses. Ababekhokhelwa nguMoses. Ndifuna sibambe le ndawo nje. Yes, Dad. Abe bonke babekhuselwe lilifu. Kuthiwa aba bantu babekhuselwe lilifu. Asizuyilanda. Asenze iBible study ngoku. Asizuyilanda bakwazi kwathini kuMoses abantu. Kodwa ndifuna nje ezindawo. Kuthiwa aba bantu xa bebonke babekhuselwe lilifu. Yes, Dad. Baza basinda baluwela ulwandle olubomvu. Kuthiwa basinda aba bantu bawela ulwandle olubomvu. Ndifuna le ndawo yolwandle olubomvu ababeluwela. Kuthiwa why tata masaba? Ukungena kwabo kwelo lifu ukungena kwaba bantu kweli lifu nokuwela kwabo ulwandle naxa babewela ulwandle olubomvu kwaba bubungqina bokuba bangabalandeli bakaMoses. Yaba yintoni? Ndifuna uyiphinde le ndawo. Aba bantu njengoba bawela ulwandle olubomvu esisiXhosa lithi sithi babebhaptizelwa kuMoses. Ukuze aba bantu babonakala ukuba bangabalandeli bakaMoses. Sikhona bangcwele. So umlandeli kaKristu, umuntu osele kholiwe kuKristu waguquka, kumele lo muntu oguqukile washiya indlela zakhe wavuma izono zakhe ahlanganiswe noKristu omlandelayo. Yenzeka lonto emanzini. Awubhaptizi ngoba ujoin inkonzo. Because kunabantu abenza ubhaptizo abangalaziyo ukuba why? Because ubhaptizo lezinto ezi3 elizenzayo. Ubhaptizo lwamanzi lokumanyanisa nalomuntu umlandelayo. Okwesibini lingcwaba izono zakho okanye izolo lakho livusa umuntu omtsha. Okwesithathu kungqinelwa inguquko. Sikhona. Babetheni tata. Verse number 2. Ukungena kwabo kwelo lifu nokuwela kwabo ulwandle kwaba bubungqina bokuba bangabalandeli bakaMoses. Bokuba aba bantu bangabalandeli bakaMoses. That's why xa ubhaptizwa kahle ubhaptizo bekufanele ba ukubhengezwe ebantwini bonke kuthiwa izano bona nanku umlandeli kaKristu. That's why aba bantu xa bebhaptizwa bengabhaptizelwa kuYohane, bengabhaptizelwa kubafundisi, kodwa bebhaptizwe egameni likaKristu, bebhaptizelwa kuKristu. Xa usithiwe egameni likaYesu akuthiwa siyakubhaptiza ngegama likaYesu. No, uYesu inikezile indlela abantu amabhaptizwe ngayo. Uthe egameni loYise loNyana loMoya Oyingcwele, kodwa bebhaptizelwa kuKristu. Ngamanye amazwi aba bantu ngabalandeli bakaKristu. Hallelujah. Amen. Xa ungenalo ungakhange ulenziwe ubhaptizo, awunguye umlandeli kaKristu ophelelisiweyo. Kunendawo iBhayibhile eza kuthatha ikubeka ecaleni, siya kuyo ngoku. Iza kuthatha ikubeka ecaleni xa ungabhaptizwanga. And okwesibini uKristu akabhaptizi umuntu osenezono. Xa ndisitsho ndithi umuntu onezono akahlangani noKristu. Umuntu osahamba izinto zobumnyama nezinyanya ehlabela amadlozi esenza yonke akamanyaniswa noKristu, ngoba indebe kaThixo ayinohlangana nendebe yendimoni. So mawungaphendukanga awunalo ilungelo lokubhaptizwa. Aba
abantu ababhaptiswayo ngabantu abakholwayo kuqala. Into yokuqala leyo funeke bakholwe. Okwesibini bakube kanti ngabantu abaguqukileyo. Okwesithathu bahlanganiswe nalo bakholwe kuye bamguqukela. Sikhona abangcwele? Sikhona? Uba ubulisela ubusiba iswekile uzawunyuka ngokuthi. Uba ubuthanda iBlack Label yes uzawunyuka ngoku. Uzaya emajumeni ophume kumajuba uye kwewine. Amagomla kuthiwa ngamagomla ngapha ngaseKayimonde. Amagomla uzoya emagomleni. Uba ubutshaya ifeke uzotshaya iboxer. Unyukele entsangweni, unyukele kwiphilisi. Beliphara le ndawo. Elikholwayo. Baba umane usiba iminikelo, uzawudikwa ile minikelo umane uyiba, ufuna uyovula ibandla. Uhambe uyoqola abantu izipati zamaxhegwazana. Nabasisi banabantwana banedrant. Yoqola izipati zabo. Because xa ubaptizwa umanywa nalento yiyo. Sikhona? Sikhona? Lento yokubaptizwa ayikuhlanjwa kwamzimba. Ayilo siko nje lenziwa nje, ayonto eyenziwa nje. Funeka yenziwe emntwini ofumane the true salvation okanye the true gospel. Hallelujah. Xa ungakhange uguquke, ungakhange ukholwe kuKristu, uye wathanda nje abashumayeli, uzazi kakuhle uba awulokholwa kodwa wavela waye emanzini. Jonga, usenalo ithuba lokuqala kabutsha ubomi bakho. Because zange wamanywa, uKristu akamanywa nesoni. Yaphinda. uYesu akamanywa nesoni. uYesu wafela izoni ukuze zahlukane nezono zimanywe naye, izono zingcwatyiwe. Incwadi abaseRoma tata chapter number 6. Mhlambe izawuthetha lento bhetele. Roma chapter number 6 verse number 3. verse number 3. Yes. Loko ndaba ithi omanywe noKristu ufile kuso isono. Umuntu omanywe noKristu isuka nje. Umuntu omanywe noKristu ingqina le nkqubo ithetha. Akamanywa umuntu ohlele esonweni noKristu, ngoba omanywe noKristu ngumuntu lowo esithi xa simjonga sithi lowo akangumoni. Xa kusithiwa ngungcwele engcwele sithi njalo. Injalo yiyo leyo. Ungcwele umuntu omanywe noKristu. Akekho umuntu onobangcwele esanyathela imbovane nezigcawu. Akekho umuntu onobangcwele esahamba emhlabeni embathi ukhona. Khona umuntu omanywe noKristu. Omanywe nenkonzo nabazalwane akanako kuyenza loo nto, akanako kuyiphila impilo engcwele. Kodwa omanywe noKristu unako. So sinelishwa labantu abamanywe nabantu abangamanywanga noKristu. Because all kaKristu ubaptizo jonga ndiyaphinda mna. Xa wabaptizwa izono zakho zikuwe, ungazishiyanga, ungazivumanga, zange umanywe noKristu. Izono asivunywa after ubaptizo. Uzono zivunywa before ubaptizo. uYohane uyabhala kwincwadi kaMateyu uthi ndinibhaptiza ngamanzi ndingqinele inguquko yenu. So ubhaptizo lusemva kwenguquko, alukho phambi kwenguquko. Awuguquki after, uyadlalisa.
kubhaptizwa pha lento eCasino kulonyaka ePasikeni. Xa sigqiba ubhaptiza pha kubizwa abantu kushunyayelwe, kubizwa abantu abafuna ukuhlambulula. Kuyiwa esidlweni senkosi. Xa kuyiwe esidlweni senkosi kuthiwa ngoku abantu mabahlambulule qala abanezinto abaqonda ba zingabenza zibathintele ngokuba batye imizimba wenkosi ngokungekho semthethweni. So xa kuthiwa makuhlanjulwe kusukwa elibhaptizweni abantu bebeshunyayezwa inguquka besiwa zonke izinto ziyavunyizona. Kwakhona umfana ofuna ukuzohlambulula sesuka emanzini kwathiwa kawusuke ke mfana mbohlala pha emva. Kuthi uba uyadlalisa wena awuyazi lento besithetha ngayo, because ubhaptizo akuhlanjululwa after, kuhlanjululwa before. Nansi into eyenza ukuba amabandla amaninzi nabafundisi abaninzi abashumayela abavangeli eyenza ukuba bangasabantu emanzini kungenxa ukuba kukhona into okuthiwa inguquko nenhlambululo before amanzi. So xa kuziwa enhlambululweni, jonga mna ndisebenza apha eLothani. Xa ndisebenza phaya andibhatalwa apha. Xa kuphela unyaka ndinikwa ke ngoku ukuba mandihambe ndigoduke ndiyokoluka, so ndiyosebenzela ukuba ndifumane imali yokuzelusa. Ngasekhaya kukho loo nto, utata wandifundisa loo nto, wathi awuzukoluswa ndim uzawuzolusa, mna ndiza kuncedisa entweni oseyikhona. Otherwise awukwazi ukuthi ufuna ukuba yindoda ungathathi responsibility yale nto ufuna uba yiyo. So ndahamba ndayosebenza. Xa sendikuphela unyaka uba funeke ndinikwe imali, ndanikwa isenti ndane-enga ngaphakathi ethi ndathi sendisebenze kangaka bendibulale kangaka ndingabhatalwa, ndibhatalwa ngesonka esibrown nesul 8. Emveni koko kuthi xa uphela unyaka ndinikwe isenti. Ndayijonga le mali ndabona uba ayizundifaka, ayonelana nokuba ndingene le imali, ayizuzanele izinto zokuba mandingene, ngoba ndiyazazi izinto ezifunekayo ukuze ndikwazi ukuba ndiyokweluka. Impahla ekufuneke ndibe nazo ndaphuma ndafika ku-Ompi. Kukhona iisuti ezazikhona. U-Ompi wayengumuntu owayemkhulu ke ekhonza nasewisile, engumntu omkhulu enesuti ezinhle. Ndazithatha ndingumzalwane, ndazithatha ndinento ecaphukayo ndazifaka esukesini lam ndagoduka. Ndazithatha zantathu ndagoduka. Xa ndifike ekhaya ndazinxiba, xa ndiphuma phaa, xa ndinyuka ndisiya ngapha ngaseThekwini lento emarket, ndafika phaya ndashunyayezwa into ethi kuyaguqukwa, ziyalahlwa izono, kuyahlanjululwa, kukhona into okuthiwa yiCalvary. Zandisinda isuti ndizinxibile, ndahamba ndayozikhulula, ndalanda nebendizishiyile ekhaya, ndazibuyisa zadestroywa. Awunanto othi hayi lena udala ndibulaleka nazo, umlungu udala ndibulale ngandibhatala, endibhatala ngesenti. Ndasithatha nezinto wazithathela usithi uyazibhatala ngazo, ziyabuyiswa izo zakho. Yonke into engenasliphu sayo, yonke into engenarekhodi yokuthenga kwakho usiya kwayo, haleluya, uyobetha ethilini, loo nto funeka ibuyisiwe ngoba ayo yakho. Noba wayithengiselwa liphara, uyazi kahle uba yifowuni e-5,000 wayithenga nge-500, iyabuyiswa idestroy. Noba yilaptop oyazi kakuhle uba lena ye-7.5 wayithenga nge-1.5, iyabuyiswa destroywe, ayo yakho, ayo yakho. Iza kumangalela akana, iza kumangalela. So ube namandla okumela isalvation yakho. Yofika uvuthe apho uzenzise phambi kwabakholwa, ngoba umuntu onezono ezikuya akakwazi ukuthandaza kuThixo. Angathandaza phambi kwabantu, agqekreze phambi kwabantu, ngumhanahanisi. So uthandaze uThixo unezono, because xa uvala amehlo wakho izono zakho sobala phambi kwakho. You never soze so wamkele uYesu, ucimele kucimele ukuthi bawethu osemazulwini kutshoko soze so wamkele uYesu, because uYesu into ayivusa sisazela. Bonke abantu abathandaza benezono zabo abavuselwa ngasaze basafile.
noba besibize ngathi bayaphila. Unalento wena yokuba kuthiwe ngawe uyaphila uthi uThixo ndinento mina xa ndikujonga ndikubona ufile ngoba imisebenzi yakho ndiyayazi. Yes. Uthi ndithe xa ndijonga phambi kwamazulu akukho nto igqibeleleyo esuka kuwe. Ebantwini ubonwa njengomuntu ophilayo, ubonwa njengekholwa, nabantwana bayakuvuma umama likholo, utata uyakholwa, uthi baqhubele enkonzweni uqhutywa uqhuba abantwana kuba baqhubele enkonzweni uliyedeni wena ushiyeka ngasemva. Ngoba ukushiyeka ngasemva koko kuba uyahamba nabo kodwa ukwazi ukuyenza lento ubuyiyele enkonzweni. Because akakwazi ukuthandaza umuntu izono zakhe sekuye. Nomthandazo wakho ulizothe kuThixo. Uthile umthandazo waboni uThixo. Indlebe zakhe semva kwamalungisi. uThixo mina kudala wandiva mina ndandingekakholwa. Wayengevi wena weva imithandazo yababekholwa bethandaza ngawe. Not wena. Dala uThixo wandithanda mina wandisindisa kwakhona abantu ababethandaza ngawe. uThixo wayengeva wena. uThixo akayiva imithandazo yaboni. Lelizwi elichoyo. Ukuba ke sithi uyayiva masiyokrazula le verse. Sihambe siye kwindumiso sifike siyikrazule nje. Udla ngothi utata nango. Ngathi xa ungayifuni le verse ikrazule. Nami thatha pha kutata krazula. Because le iza kumangalela le. Yabo le verse iza kumangalela le. Because wayifunda. Wayixelelwa kodwa waqhubeka iseza kuma ithethe. So ungasukwazi ukuphenduka. Hallelujah. Masambe tata masambe verse number 3. Anazi na ukuba thina sonke sibhaptiziweyo. Thina sonke esibhaptiziweyo. Uyabona ke ngoxa ungabhaptizwanga le ikhupha ngala ngaphandle. Okay, masifu ba ithi ababhaptiziweyo batheni? Samanywa noKristu Yesu. Sabhaptizelwa ekufeni kwakhe. Kuthiwa abantu ababhaptiziweyo kuthiwa bamanywe noYesu. Yabona ke ngowena xa usakholi ungekabhaptizwa umanyananga naye. Kukho abantu abathi hayi ubhaptizo lamanzi thina akusekho isidingo sika bhaptizo lamanzi ngoba uYesu uyebantu basekhaya. Amanzi emva kwenguquko amile phambi kwakho. Uba awuyange emanzini awumanyananga noKristu kodwa anazi na ukuba thina ababhaptizweyo nansi iBhayibheli icalucalula abantu besendlini yokholwa kuthiwa lona akabhaptizwanga akamanyananga noKristu makame ngapha. Ubhaptiziwe lo hayi ke lo usemzimbeni kaKristu. Because ukumanywa noKristu kuthi ukuthi usemzimbeni kaKristu. uKristu yinhloko nina ningamalungu. Sikhona. Kodwa xa unezono zakho noba uthi ndaye emanzini wayohlamba nje insila mntakwethu. Awuhlamba nje insila. Because abantu abamanywa noKristu ngabantu abahlukane nezono. Bantu abaguqukileyo. Funde that. Verse number 3. Anazi na ukuba thina sonke sibhaptiziweyo. Yes. Samanywa noKristu Yesu. Yeah. Sabhaptizelwa ekufeni kwakhe. Sabhaptizelwa ekufeni kwakhe. Masam. Ngokunjalo ngokubhaptizwa sangcwatywa kunye noKristu. Xa ubhaptizwa ubukade uliyedeni eliphile ezonweni, lo mzimba ubukade usenza izono uyangcwatywa. Because xa ungabhaptizwanga nangona ulikholwa kodwa awungcwatywanga ufile kodwa awungcwatywanga uyanuka. Isidumbu esingangcwatywanga siyanuka. Ngobantu ababethi izinja apha endleleni ngemoto. Xa uhlala kulaa ndawo uyunukiselwe ngoba ayingcwatywanga. Into efileyo iyangcwatywa. Ngoba ekubethelelweni kukaKristu siye sitsho thina sithi wabethelwa nathi uKristu.
xa kwakusifa uKristu kwakusifa thina, kuthetha thina. Kodwa ngoku imizimba yethu ayingcwatywanga. So umuntu okholwe kuKristu waguquka wazivuma izono zakhe akupheleli ekudestroyweni kwezinto eziyiCalvary bezizisa zingcwatywe, ezinye zaphulwe, ezinye zitshiswe emveni koko yena ashiyeke. Ngoba umuntu ebeqokelela zonke izinto ngulo ufileyo kodwa ungangcwatywanga, naye funeka destroywe. Udestroywa kwakungcwatywa kwakhe ukuze kuvuke umuntu omtsha. Abantu abatya izono sebesithi bayakholwa ngabantu abangangcwatywanga. Kaloyifunde tata. Ngokunjalo ngokubhaptizwa sangcwatywa kunye noKristu. Sangcwatywa kunye noKristu. Njengokuba ke uKristu wavuswayo kwabafileyo ngamandla obungangamsha bukayise. Yes. Nathi ngokunjalo masiphile ubomi obutsha. Abantu ababhaptiziweyo okanye impilo entsha tata ilindelwe emntwini osele vuswa noKristu. Sikhona. Xa ubhaptizwa utshoniswa emanzini uyangcwatywa, xa uphuma kulindeleke impilo entsha kuwe. Soze uyiphile impilo entsha kutsitshwe ezi step. Soze. Noba wayeshumayela wayegqekreze efana noFulana xhuma abaleka athini, hey bantu basekhaya, uzawushumayela umntaka kaMamfula enze zonke izinto nisikeleleke. Lithi wayeshumayela, wayesisprint umuntu wayeshumayela apha, wayexhuma adame ngomlenze omnye kodwa ushiye kunjalo. Kuyothi qho xa kumiswa intente wena wasoloko uqalela qho. Wasoloko wena usamkela uYesu qho. Iyamka le ntente kubuyenye emva kwenyanga izoma kule ndawo uzawuphinda wena usiphike wena, ngoba xa uhamba uphinda uyokwamkela uYesu ebekade eshunyayelwa kuwe usithi naye. Uzama uthini ngawo abantu bebeshumayela? Ingxaki ayikokuba shumayeli, ingxaki kulobe kushunyalwa phezu kwakhe. Because uye waba ngumzenzisi. Wambatha isimo haleluya isikhumba segushe ngeyiyo, wasenza ilungise ngelilo. Lo hlobo lwabantu abanxiba uniform yecawe athi ndilinde ndiyikhulule mntakwethu, phansi kwale uniform kukhona umuntu sindiswa only xa isayinxibile. Uba ngumanyano ngumama womanyano, ukhula kwakhe umanyano uzambona kakuhle. Ugqitha apha ulapha egeyithini, ukuthetha ukuthanda kwakhe ukulinde uzawuyongena endlini. Ungena kwakhe endlini immediately ikhulula la ngoba ibomvu. Xa yephuma pha makabuye ungekho mntakwethu, ngoba uzawuqala eqaleni ebengathi akakuva ukuva kakuhle. Ngumzenzisi, ingcuka. Abazalwane abo abangakhange bayivumele lenkonzo yenziwe kubo, ngoba akagqitywanga umuntu ongakhange aguquke adane lizenzo zakhe ezimbi, abuyise izinto zakhe zokonakaliswa nguSathane, asibuyise zidestroy. Emveni koko angcwatywe lo muntu ngokuba abhaptizwe ehlanganiswa noKristu. Xa yevuka kulo muntu kuthethwa ngaye kuthiwa usisidalwa esitsha. Akukho sidingo sokuba kube khona abantu abazomlandelela ke ngoku. Njengoba besishumayela nomntu kaMdlundlu sizamlandela ke ngoku lo muntu. Ndifuna abantu ababendishumayezile ndithi mina noba uyedwa noba angasindiswa apha, umuntu okwenziwe le nkonzo kakuhle asindiswe apha, abaselisikisiki babuye lelisikisiki. Njengoba ndingwakucentana ndihambe ndiye kucentana ndifike ndikholwe ndodwa soze ndiwe.
Anothi hayi khange ndibe nabazalwane bokukhonza, because ndinomntu wokukhonzisa ngaphakathi kwami. Ndimanywe naye uKristu. Yo le nto ithethwa nguDavide athi ungumalusi wam, athi andisweli kubi, athi noba ndihambe endaweni ebonakala ilithunzi lokufa, athi andikoyika bubi ngokuba nantsi into unam yena. Nam ndimamkela uYesu. Xa ungamanywanga naye akekho nawe. Uthi uYesu ndiza kwehla nobawo, ndizawuthumela umoya oyingcwele emvelo ndehle nobawo, sizohlala kumntu owenzayo, owavayo awenza amazwi wami. So umntu okwenziwe le nkonzo, iTrinity yezulu iyaphelelisa kuye, kabi nasithukuthezi. Soze kube khona usuku apho athi andisiva kakuhle uba ndingakhonza. Kunyanzelekile manje uba sikhonze every day like Hallelujah. Hallelujah. Umuntu ongakholwayo akazisibona isizathu sokukhonza. Umuntu engakhange kwenziwe kuye izinto uzohamba akhathala. Noma sebengekho abantu athi ingxaki bebengekho abazalwane, that's why ndingakhange ndikhonza. Xa ke waze enkonzweni bababini. Yo hayi enkonzweni umthetho wethu ngeqawe siyagcwala, kodwa phakathi evekini sivele sibe bathathu besithi nobani emvelo siyazi uba kuzawushumayela ubani, hayi sonele ukushunyezwa ngubani. Uyadikwa kukhonza umuntu ongapheleliswanga, because ezokhonza nje uyaqala ukukhonza ngoba ephakathi kwabantu akanayo umuntu amkhonzisayo ekhaya. Njengoba sizawuphuma apha uyigqibela inkonzo apha, abanelaka abavukayo ekuseni bazoyifumana kwi-morning devotion, baphinda bayoyifumana emalanga. Abanabo abantu bokubakhonzisa kwezi hours bengakhange beze ententeni. Sikhona abantu basekhaya uyamanywa lo muntu, emveni kokuba eguqukile uyamanywa noKristu, kungcwatywe umuntu omdala, kuvuswe umuntu omtsha. Verse number Nkosi yami, cala sihambe tata. Verse number 5. Yes. Kaloku xa simanywe naye ekufeni kwakhe, simanywe naye nasekuvukeni kwakhe. Yes. Yes tata. Aloyiphinde. Kaloku xa simanywe naye ekufeni kwakhe, Yes. simanywe naye nasekuvukeni kwakhe ekufeni. uKristu xa sibhaptizwa siyamanansi into endifuna ukuyibethela, siyamanje njengoko kuthiwa zinikeleni kuKristu. Kuthetha ukuthi zimanyanani noKristu. Kuthiwa le nkonzo yokumanyana noKristu yenziwa ngamanzi. Yenziwa ngamanzi. Kuthiwa zizinto zokuqala ezi, ikholwa lingayaziyo lento. Elo kholwa inkosi yami ndiyaliquestion. Elingayaziyo lento ngoba kuzinto zokuqala ezi. Noba umuntu angathi na 25 years ndisindisiwe xa engayazi lento ithethwa apha. Yo nkosi yami. Yo. Esithi usindisiwe khona ingxaki. Kuno 1 week lo. No 1 week. Kuno 1 week kumimvuselelo veki beyi1 abe ngumzalwane kuvuswa inkonzo. Uqhubeke kunikele kufuna isishumi. Kwenziwe appreciations. Hallelujah. Hallelujah. Why kuzawuvela abantu ekhaya abangayifuniyo insindiso? Kungenxa yokuba ayibonakali kubo. Ingena kubonakala ngoba uKristu akekho kubo. Into ezakwenza uba abantwana bakho mamuphula bangamfuni uYesu kungenxa yokuba bamboni kuwe. You know, lithi iBhayibhile apha umuntu ongumama xa ebekholwa ebengakholwa notata wakwakhe engakholwa aze umama akholwe utata engakholwa, kuthiwa xa yethanda ukuhlala naye utata wakhe makahlale naye ngoba ngehambo kamama ngazuzeka utata. So izulu liyayazi ukuba umuntu ongenwe kahle nguKristu akakwazi ukungadliwa ongena Kristu.
Lizithembile ukuba ifamily yakho ayikwazi ungadliwa nguwe. Manje sithi ayifuna lento apha ekhaya. Into enza uba ingafunwa ayibonwa. Udla ngothi utata athi kukhona indawo ezimbini. Mfundisi nankuya. Xa nisithi utata ndithetha umfundisi nankuya. Udla ngothi xa ethetha athi kowenu kukhe kube ngathi unuka umzondo kodwa izulu livule enkonzweni. Kube khona ixesha apha enkonzweni uba ngathi unuka umzondo izulu livule kowenu. Akubu busondwa kodwa bebengekayi-understand lento ngoba intsha. Nikhuliswe ngendlela ethile apha yamasiko. Xa ufika usithi wena awusawenza amasiko, lithi sawuthetha kakuhle ungalwanga nabo abayi-understand benze bayibone. Suphikisana nabo ngamazwi. Phila babone lento so that bakwazi ukuzuzeka ngempilo yakho iphilayo. Ayizukwazi ukuyiphila uKristu ungamanyananga naye. Baninzi abantu abasindisiweyo kodwa akukho impact kwindawo abahlala kuzo. Umphakathi uya usonakala ngokonakala. Kumosha abantwana bephuma endlini yabantu abakholwayo. Bahamba abanye bayokwamkela idlozi beshiya umzali ethandaze noYesu. Because uKristu akabonakali kwaba bantu. Ngoba abamanyananga naye. Sikhona salvation. Ayivuthisi lento. Apha kule ndawo kusebenza wena noThixo. Ncedwa ngumoya wakhe. Uyenza nayenza. Apha ukwi-partnership naye apha. Kuguquka wena, ushiya izinto wena. Yena thululo kwakhe. Kokukunikeza amandla okwenza lento yenzayo. Xa usithi Nkosi uYesu ndiyakwamkela, leyo sisiganeko wothuka sowusindisiwe. Leyo kuba umamkela uYesu, kodwa le yenguquko nenhlambululo naxa uzoya emanzini usebenza wena. Uthi uYohane xa ethetha nabo besiza bebaninzi uthi velisani iziqhamo ezibonisa inguquko yenu. Because umuntu ozoya emanzini kuba khona into ezivezayo uba lo muntu uyakholwa. Xa ukholo lwakho lungekaqondakala sikufaka emanzini. Nomntwana ongekayiqondi into yakhe akaya emanzini because amanzi kufuneka uye umuntu osober. Okwazi ukuthatha i-decision eyiyo. Ayazi uba soze ndiphinde ndijikele nto ngenile. Fana nomuntu othwalayo. Lento. Xa ndiyithathile ndajongana naye umhlekazi okuthiwa kuyajongwana naye, ndiyazi ke loo nto ke, ndiyazi ke ndiyiva ngabantu. Batsho abantu. Ujongana nomhlekazi. Xa ujongane naye lo mhlekazi lo, najongana nalo mhlekazi. Uba umjonge woyika, uyophambana ubomi bakho bonke. Nenkolo ke injalo. Bakhona abantu angathi banqotha unqwathi kwamjonga ubona uba ayikho kusindiswa ukuba unqotha unqwathi. Ngoba insindiso umuntu osindisiweyo uba sezingqondweni. Ufikile uKristu wasinika ingqondo. Ngekho umuntu osindisiweyo ongahambi insindiso yenza ihlazo. Ngekho umuntu osindisiweyo ongalolala nabantwana abana 14 years 13 years emdala lixheko. Ngekho umuntu osindisiweyo ongayolala ethavela angazilibale negama lakhe enxilile tephile. Ngekho esindisiwe. Ngekho akekho umuntu osindisiweyo esingambona ephethe necuba emamfuza etshaya intsango eqhunywa esithi usindisiwe. Akekho umuntu osindisiweyo ongahamba ayohlanganela nabafileyo eyokwenza amaladi nazo zonke izinto esithi usindisiwe. Akekho. Sindiso. Umuntu osindisiweyo banomehluko, balivumbela imnandi ekuhlaleni. Ngoba abantu lento yakhe beyiquestiona because into enza ungathi abayamkeli ngoba abayi-understand.
ubani bekade ephila nathi kwenzeke njani. Baba nombuzo wenze kanjani. That's why baqala balwe nawe xa usanda ukuphuma kodwa kuhambeni kwexesha ubeve besithi siyayifuna lento yakho wenza kanjani mntakwethu. Babengayiqondi ngela xesha wawukade unkala kaloku akusekho umuntu uzonkala ngoku. Wawuyenza itafile ibe mnyama kusekho umuntu uzoyenza ibe mnyama. Wawukade wena umenza lo mfana asoloko every day kukhona umuntu ecaleni kwakhe ngoku akho umuntu ecaleni kwakhe. Uzayithuka lento yakhe akayithuki ngoba eyithuka. Kodwa uyazibuza uba kanjani intoni endiyenzileyo kubani akayi-understandi. Kodwa impilo yakhe izawumenza lo muntu ayibone lento kuba sini lento ububomi le. Ubani zanga ndiyeke ngoba wayisiya kwabanye abafana kodwa lento yakhe imbambile man iyamqoqa. Nansi ivusa ikhaya lakhe, nansi menza abe sezingqondweni yokujongana nefuture yakhe. Izinto wayezinqonele empilweni efuna ukuba zizo waze walahlekelwa ngamaphupha ngenxa yezinto ezimehlile. Ngoku ubuyele ezingqondweni nanku ebuyele esikolweni. Bahleka abantu ukuthi wethine mdala kangaka lo muntu usezingqondweni abuyele esikoleni ohlala edesikeni ngoba wakhwitha esikoleni ena 14 years wemka esenza utrade 10 ngokuyoqalela na 17 years kuthiwe ngumdala. Athe siwe kusho umdala athi uThixo asikhulelwe isikolo mntanami. Ikhaya belichitheka abonakala ebuyele ekhaya evusa ikhaya lakhe. Nsindiso yakha izimilo. Nsindiso hansindiso man lento le Thomoyi igqoka uhamba uye abafanele. Thomoyi uye emantombini. Thomoyi uyonxila. Ayinsindiso. Insindiso sisimilo. Siyakulinda nami ndiyalindwa njengoba ndila. Ndiyalindwa. Shumayela uqwanilindwe. Andiphile ke ngoku. Sendishumayela kaloku akuhlalwa apha kaloku akuhlalwa kaphila. Kuyasukwa apha. Nyoko bishop andibona ndiphila apha. Sengathi njengoba sihleli phaya nje singabafana kanti sivalela intombi pha. Bishop funeka angene nganqonqozanga angena ayongena eroomini ayongena afika amavi phezu kwethu silela sibone basilala kanjani. Makafike siphila insindiso nanini na ngolesingaphi. Ngoba insindiso impilo yenzeka only xa umanyene noKristu. Awusokoli xa umanyene noYesu. Uzayicaphukela lento ndiyithethayo ikuvise kabuhlungu uyeka ukuza apha uYesu wogwini ubaleka inyaniso. Ngoba ayikho insindiso ngaphandle kwalento. Kadlulwa pha kuyo yonke lanto uYesu wandivulela iminyango bendingasebenzi ngoku abantwana nabo nabo esiye emisebenzini nami zonke izinto kuyayekwa kuyagqithwa pha kuyagqithwa. Eza zinto bizozukuba umkholwe. Ngosekwenzile usekwenzele wakubonisa ndibize ndikuphendule ukuze wena wenze ntoni undizukise. Indlela yokumzukisa kwakho ayikothi siyakudumisa ugqa uphume ubuyele kweza zinto ubukade uzenza kukuba uphila impilo ebhetele kunempilo obuyiphila izolo. Salvation impilo. Sime ngenyawo zethu ngicela uthatha umfundisi eze ngaphambili ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Basivala amehlo bathandekayo elowo nalowo avula umlomo abulele bawo siyabulela kakhulu egameni lenkosi ethu Yesu. Uthetha nathi kuba usithanda futhi usikhathalele. Usifuna ukuba ekugqibeleni sibe ngabakho ngokupheleleyo. Thixo wethu othandekayo siyabulela ukuba kule ndawo. Oh Thixo wami oyingcwele siyathandaza ngegama lenkosi ethu Yesu waseNazaretha. Yenza intando yakho kuthi Thixo wethu onamandla. Yenza intando yakho kuthi Baba wethu ongcwele siyabulela
sikunikeza uthuba egameni lenkosi yethu Yesu waseNazaretha. We thank you, Lord. We thank you, Master Jesus. Ndenze Nkosi ngibe ngcwele kube mhlophe enhlizweni. Ndenze Nkosi yami ngibe ngcwele kube mhlophe Cela uthandaza labantu sivala amehlo wethu abathi Nkosi ndincede, ndifuna ukwenza ukuthanda kwakho nale yokuba ndimanyane nawe ngolihlobo. Ndifuna ukwenza ukuthanda kwakho. Ndingomnye wabo bantu abafuna ukwenza konke ofuna sikwenze ngegama lenkosi yethu Yesu. Ezimfundiso zokuqala ndiyafuna ukuzenza, sendiguqukile. Ndiyawafuna namanzi, ndiyayifuna nale yokuba ndidityaniswe nawe. Ndifuna abo bantu belule izandla zabo phambi kwenkosi bathi, Nkosi ndifuna konke okungandenza ndidibane nawe. Uzelule ezo zibini izandla zakho phambi koThixo, uvala amehlo akho xa sovala ngegama lenkosi yethu Yesu. Phakamisele phezulu bangabe ukhona lapha etendeni nawe, wena impilo yakho iphilayo ayingqinelani noThixo. Nawe Nkosi yami uyamdinga uYesu akususe ezondweni zakho. Mhlawumbe ubulikholwa elingakhonzi kakuhle, sazela sakho sithi wena ngumoni ukuba kwakhona nawe. Ngicela uphakamisana sakho kakhulu, wavala amehlo akho. Yes, ndiyazibona izandla. Phakamisana sakho sithandaze ngegama lenkosi yethu Yesu. Ngicela ukuthandaza nawe uzelule ezo zibini ke ngokuzandla sakho kule ndawo kuyo. Yasibona isandla sakho mama wami, ndiyasibona isandla sakho mntanami, ndiyasibona isandla sakho mama wami, yasibona isandla sakho. Ndifuna ukuthandaza nabantu abathi Nkosi ndikuve uthetha nami, futhi ndikulungele ukwenza nantoni na osukuba uthi mayenziwe ngegama lenkosi yethu Yesu. Ngicela nina nibhambe isandla zenu nisuke nizaba ngaphambili, sike sithandaze kunye nani ngegama lenkosi yethu Yesu waseNazaretha. Uzelule ezo zibini izandla zakho, just come forward, sithandaze kunye nawe mizuzu nje emibini kuphela. Sithandaze kunye nawe zosibini izandla zakho, uzelule nami ndiyafuna ukwenza intando yakho ngegama lenkosi. Ya izandla noba uyangena wena uphambe izandla zakho, vala amehlo akho. Umuntu uphambe izandla zakho vala amehlo akhe, sesiyathandaza. Abantu abesikole xa bekhona ngabo esiyababeka izandla ngegama lenkosi. Mfundisi uDekede akazobeka izandla phezu kwabamama ngegama lenkosi. Cela senze lo mthandazo thina silapha ngaphambili othi, Nkosi uYesu ndimlo ndiza kuwe ngoba ndifuna ukwenza konke ofuna kwenziwe. Ndiyazibona, ndiyafuna Nkosi ukwenza intando yakho. Impilo yami Nkosi ndiyibona kakuhle yasilela kule ndawo. Ndiza kuwe ke Nkosi, ndihlambe undihlambulule, ndikulungele ukwenza ukuthanda kwakho. Nkosi uJesu tshintsha ubomi bam, ndincede ndikunyanisele, ndikukhonze ngenhliziyo yami yonke. Konke osuku ubufuna ukuba kwenziwe ukuze ndidityaniswe nawe, ndifuna ukwenza loo nto ngegama likaYesu waseNazaretha. We thank you Lord. Amen. Beka izandla phezu kwabo ngegama lenkosi.